Amang panggual parogosi pardan nasuk perlupan natabu nanialak manugut tinaruh botari. Maula tema di pasat rohanami di hamuna. Siala nunga tungguli jada dengan dia rupi hamna gokon dohot jojo nami. Asa tungguli jala dengan hita di nama muha ulut tadi apa tikyon. Songon nidok nina tua marsi tomuan songon ogung oluan marsi topotan songon doto di tautoba pamita pasu pinitan yulutta di bagasa sadarion dengan ma pasaton nami sati nami tuh ngomong pada nami mengaradi mahamu guru nami pasaton. Maulea tema tado tutuhan. Maulea tema tutu dihamu su bulon nami. Binua sige nape mai husobo dang sala hami manise tungpe nong binoto. Ido tutu amang. Dison adong do tutu di pasat tamu songon pinggan nahot imana marisi boraspir nasaisina. Songon hatani na tutu mandokon dia do nona dia do hatana dia do nadido na takasma pabadamang Gabi matutu jala horas samang pada nami mana kasih matutu hamuna di sati na pinasahat nami asa takasma uju purba takasan uju akola asa takasma ita tutu na baduma takasma nang nama mora takas sonong binereng muna amang pada nami dinong tapak kami songon na hudul udur songon na mardalan peparan no punami guru tatia bulan ima pungun na marata buru bere iba bere narong di kuninganon di poguni alaman nabi dangon makalas son pasu-pasu nong jinalo nami sian amatta namar tua di bata dari dadu tong di bagasan hai pasat dohami taripar siat tahun 2025 saat tu tahun 2020 onomon jalan nomor tonggo mamita pasu-pasu rupi hamet tong tua mata nomor tua bata asa tong nagok pasu-pasu hagabiun hamuraun dinamangyahi tahun 2020 onomon hami amang pade nami lumobi ma di hai pason di daging nang parto dion dia kapo paran nami namet met sesi purmagudang na di bagasa pasikolahan asa dileo Tuhan habisuhon merhitei di patulis Tuhan akka sinita ni rohana nang dia kana mangalului rokap ni todi di patulu Tuhan matong rokak nagabe dongan na sahur matua nang dia kapat darama natong ia tu dulu kami lomak mapabaga salongon nami ia tu turun kami tio matong mual tahun nami asa marhite tong tarulilas ni roh kami boy marsi yamin aminan songon lapak ni gaul marsi tukul-tukulan songon suhat di rubian soni mamang pada nami sitakas ni jala buah-buah ni sati-sati nami namarision pinitani lota di bagasa sadarion di hubatu pahami do perbuni haus ribu-ribu asa pirma pokki bol-bol pasalongan pirma todita saluhutna luju-luju ma tong nang akka pasamutan las hubatu pahami do di siamang pada nami na pura rata na pura tiar hasoloman ni inatta sorry pada asa deban maina siadairi nani atupan ni boru toba di bibir rotong daina di tolonan hina tabuna alai si pada hatamuruk metong jala si palabok ate-ate asa na pura tano-tano rangging masih ranggongan molotung pebarat tanah pada dau to di tema tong namar si gonggo lau supaya hutami do di siamang pada nami ringgit si tio suara rupiah na bulak nasine takni pamaret tata songon nidok nina tua-tua molo sinua garong di songgobia barubah molo niulat tok siulaun marlaba ma akka na loja sialan ya tong amang pada nami molo dung sikop ulot tahun laos on ma parsituak na tonggi di hamuna gabe kamu mamang horas ma jala gabe ma jala horas diari nauli diari nading gandon di parnako ni matani arion ulaun nauli ulaun nading gando hape ulaut tasadarion himana pajon joko songar pertamiangan ima punguan nai marata anak boru bere ibe bere nadong di kuningan nahumaliangna asi marohani tuhat tutu martinangi matua di sureta miang do pangiduat imana di bagas parsahiton anggia matutu tanggal sudah sahit siap pamatangna nasu tubuhan anak nasu tubuh boru anggia matutu tor diliti adorna tubuhan anak tubuhan boru nasu dapat rokap tutu asi rohani Tuhan
Gia matutu di patudu Tuhan sirokap ni todina. Nah di bagas persikolahan. Nagabe perpangkat nanti boma sude. Poparan ni nai marata anak boru bere ibe bere kuningan. Na humaliang na jala terbarita saat tuhuta nawal. Matutu. Asa songon hatani si tua-tua tutu nama dokon. Pirma poki baul-baul parsaloman. Pirma tutu todi mona saluna luju-luju manang parsaloman. Matutu. Tapi lak sebagading mai dolo ni pardidingan. Horas ma musuh bolon nami asal matutu hamu marsi pairing-iringan. Matutu. Habang masih buruk songgok mai di si bea. Horas ma di hamu suhut suang soni hami padde muna na sinaria. Matutu. Ido tutu amang raja suang soni inang sori pada. Sebelum suta mulai acara tama matutu hita martamiang huwa mata berdengap basa. Sanggia tutu idongani acara tahun dina mulai manongai satu ujungna. Asata martamia kita utuan marhite uning-uninganon. Jadi di son amang udang-udang sitor-toron pohom mahita tepak tabe dungsai anon baru baik sebutima. Ya ulia mang. Rapak makuras sumai tamanginang tulu hali. Horas. Debut ya mama. Mau lihat mah hamang padde nami. Sialanung ngatu uli jaladingkan dibuhai hamuna ulotta dia pala tikyon. Asa on pe amang pangoloi amang siolon. Panggora sukot di langit parsuara tados tutano. Partagaring parunung-unung parsarune parendende partarias namalo. Alu-aluhom majolo tu amatta na mertua de batasi gonggom perluhutan. Sigo silehon mual na itio di hita luhut na tinopana aluhod damang ma. Mauli ate mamang padde nami nungga dia lulu wa kongu betong tu amatta na mertua de bata. Imana matong silehon mual na hit na tio. Dihita na tinopana asa alu-alu mamusetu sahalan yu punami na humo parhami na paingot ton na ingot dohami ditona do dipoda naung dimemehon na tuhami aluhod damang mauli ate ma amang padde nami yanung ngadi alu-alu kamu be tu sahalan yu punami dalam nami matongi pasangapon na toras nami asa leleng hami mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di batah di hami soni manang
diha muna asa alu damang mamutus itu situan natoro mulia isia lihat purba satu lihat pasti mah pabotohon nong saurdut sa panortoran hami dia paletikiun ipogun yalaman nabi damon alu damang mau lihat tema amang pada nami nungatung si kok de di pasahat tamuna alu nami asa neng manortor mahami tong paherbak tangan bagali goting asa gorgani jaburu mabinuat bat hula neng manortor mahami tong bedang magodang mula mau lihat tema amang pada nami nungari ben hamut tong godang mula-mulai marmula dututu gabe marmula horas tabbani nang hujalo hami tuppahon ya matta namar tua debata asa sianjur mula-mula sianjur mula toppa hutani putta na barjolui nungari be kamu tong godang mula-mula laus pai hudamang magodang sobba nami tu matta namar tua debata mau lihat mamang pada nami yanunga deben huatong deben hamu godang sobbai dalam nami marsobba tu matta na martua di batah martinangi jala di saut tomatong pinitan yuluta di bagasan sadarion asa ringkan mata no lihat ben parik ni parhutaan asa lihat gabe lihat horas di hami saluhutna poparan di punami guru tatia bulan ima pungun ne marata boru bere iba bere narung di kuningan neng mangaliat mahami atong pada nami ben damang mah godang liati
Maulate ma amang pada nami nung ada bekang wetong godang lihat matutu gabe lihat horas taban nang hujalo tupah hujalo hami tupah nyamatta namar tu di bapak.